podcast Rööprähkläjät. Kes teeb, see jõuab või jäävad tegijale tühjad pihud. Stuudios on saatejuhid Rauno Ruus ja Jan-Joonas Tuuna. Tervist, head kuulajad, ja suur rõõm, et olete oma kevadistes tegemistes leidnud ka podcasti Rööprähklejad. Kui natuke rääkida meie podcasti nimest Rööprähklejad, siis see tähendab meie jaoks inimesi, kes jõuavad paljud, kuid võibolla vahel on tuleb ette ka neil keerulisemaid hetki. Ja täna on mul külas inimene, kellele on kogu see saate kontseptsioon pühendatud, ehk tere tulemast, Sander Rebane. Tere tulemast. Aga hea kuulda, et ma olen siis rööpe rähklemise nagu selline muster näidis sinu silmis. Jah, oled. No, oled. No sa oled peamiselt näitleja, lisaks sellele muusik, saatejuht, fotograaf, sportlane, rändur, laulja, ehitaja. Ja ma ei hakka rohkem seda loetelu pikendama, et mis sul viga on? Mis mul viga on? Mul ei ole midagi viga. Ma arvan, et see on suhteliselt normaalne tänapäevases maailmas, kus nii palju informatsiooni ja võimalusi on, et olgu taevas või mis iganes jõud tänatud, et meie elame sellises vabas Eestis ja vabas ühiskunnas, kus on nii palju asju võimalik nagu teha. Ja mina oma iseloomu poolest olen nagu selline, et mulle meeldib erinevaid asju teha, mulle meeldib õppida, et ma lihtsalt... See, mis mul viga on ilmselt, ma olen ise seda vist tituleerinud või sõnastanud nagu niimoodi, et ma olen lihtsalt õppimisse sõltlane. Et minu jaoks ei ole suuremat dopamiinilaksu kui see, et ma saan midagi jälle uurida või midagi nagu endale selgeks teha. Et see on ilmselt see, mis mind nagu käima soojab ja nagu ingliskeeles öeldakse, drive'ib. No ma etteruttavalt ütlen, et seda küsimust, mis sul viga on, ma arvan, ma küsin veel selle saate käigus. Tavai, väga huvitav. Okay. Aga hiljuti sa kuidagi kuskil ütlesid, et jõid ühel hommikul kohvi ja siis hakkas kohvi maailm kohe huvitama. Tegid endale kohvi maailma selgeks. Siis võtsid šampoonipudeli, tegid selle maailma ka endale selgeks, et kas aega on üle nii palju? No ma ei tea, vaata, mul ei ole, no selles mõttes on, et mul ei ole veel lapsi, on ju, et siin on hea nagu keksida, et oi, ma saan nii paljud asjadega tegeleda ja... Shampoonipudeleid uurida ja püsivalt orgaanilisi saasteaineid uurida ja siin, noh, need teemasid on päris palju nagu, mis siin ümberringi on. Aga ei, aega on täpselt nii palju, kui palju sul on nagu huvi. Et kui sul on huvi, siis küll sa nagu alati selle aja leiad nagu. Ja mis seal kohvi maailmas või šampooni pudeli nii huvitavat oli? No ütleme nii, et no selles mõttes, et selle võib nagu lühidalt kokku võtta lihtsalt nagu sellene, et ma võiksin sellest kohvist või nagu rääkida siin nagu tund aega. Nii. Sellest võiks täiesti oma, et nagu saate teha, kus me räägimegi sellest kohvist ja mis teeb. Sulle maitseb kohvi? Ja no mulle maitseb kohvi väga. Ütleme nii, et ma olen täna juba päris palju kohvi joonud. Kell on alles 12. Aga õnneks, mul on see häda lihtsalt, et ma ei saa nagu pärast 4 juua, vaata. Siis ma tõmban enne ühte, tõmban hästi palju kohvi sisse ära, et siis ma saan nautida, siis kui ma pärast nagu seda hakkan jooma, siis mul ei tule öösel und. No see, et sa oled õppimisimuline, sa oled ka samal ajal väga rõõmsa meelne. Kus see krutski sinus alati on, et kui vaja ronin sinna puu otsa ja vaatan pealas pidi, et äkki see maailm on siis teistmoodi? Oi, see on päris hea küsimus. Tead, ma arvan, et see tuleb ikkagi, siin ei ole midagi teha. See tuleb ikkagi vanematest, see tuleb nagu perekonnast. Mul on olnud nagu suur õnn elada vanematega, kes mind tingimusteta armastasid ja andsid mulle võimaluse vaadata nagu maailma klaas pool täis nagu suhtumisega. Et nad alati hoidsid mind, olid mul alati olemas ja on mind alati toetanud ja uskunud minusse, et see on nagu see tegelikult, mis nagu lubab seigelda nii paljudel erinevatel radadel, nagu, sest nad alati toetavad mind. Ja piinlik on sul kunagi hakanud oma mõtete pärast või tegemiste pärast? Mis mõttes? See on midagi konkreetset mõtled. Ei üldse piinlikus, muidugi. Kuule, iga õhtu... Vaata tagasi, mis ma 5 aastat tagasi tegin, et... Ah ei, tead, ma ei viitsi tegeleda see nende asjadega, mida ma kontrollida ei saa. See on üks asi, nüüd 32-aastane varajases keskeas, nagu ma korduvalt olen igal pool väitnud, et on üks asi, millega ei ole mõtet tegeleda, on ikkagi see, et ära tegele nende asjadega, mida sa kontrollida ei saa. Tegele sellega, mis on su ees, nagu vaata seda. Ja siis on palju lihtsam olla. Ja.
No me räägime täna sinu peamisest erialast, näitlemisest ka, aga me alguses räägime kõikidest nendest muudest tegemistest ja üks huvitav hobi või armastus on sul looduse vastu. Miks sulle looduses käia meeldib? Oi jumal, ma olen kasvanud üles lihtsalt selles mõttes, kui me väiksed olime, ma isa küllas seal tõllerdasime, et no me vennaga olime ikka täitsa nagu vabad, noh. Et meil vanemad ikkagi kasvatasid meid nagu sellisel vabakasvatusmeetodil, aga no seda sa saadki maal teha. Nii. Me olime metsa ääres suhteliselt elasime. Mõisa küllas siis on. Ja meil oli nagu, me võisime kraavides ronida, me võisime vihmaga käia väljast nagu tantsimas nagu paljalt seal ronisime ringi nagu. Et see oligi, sealt on ilmselt see kõik tulnud. Ja noh, loodus lihtsalt pakub nagu midagi sellist, mida mitte miski muu ei suuda pakkuda nagu. Et vahepeal siin selles lõputus virvarris, noh, mingisuguste virtuaalmaailmade virvarris on päris tore, kui sa kuuled järsku nagu linde laulmas, et see on nagu midagi päris, et nagu seal, ja seal ei ole nagu, mis mulle vist nagu meeldib on see, et seal nagu just kui on kord, aga samal ajal nagu ei ole korda. Et see korratus kord on see, et sa ei kontrolli vist seda üldse. Jah, see toimub sinu ümber ja sinu võimalus on ainult nagu kas seda tähele panna ja märgata ja minna kaasa, aga sa ei saa seda muuta nagu. Et see on nagu natuke lahe, et ta teeb, mul eriti meeldib mägedes käia, mul on mägede vastu mingi täielik nõrkus. Noh, vaatame, Eesti on ikka nagu täielik nagu, selles mõttes, et meie kõrgem tipp on mingi 300 meetri, on, ma ei tea, kas see munamegi on seal merepinnast nii kõrgel üldse. Et mul nagu mäed meeldivad väga, sest et noh, vaata enda pea on ka, noh, siin õppimissõltlasena nagu pea on kogu aeg mõtteid täis ja igasugused kujutlused ja asjad on peas ja tahtmised ja soovid ja siis lähed sinna mägedesse ja siis vaatad neid suuri mägiasid ja siis mõtled, et issand, sa oled nii väike, nii mõtetu könn nagu ja see tunne mulle tegelikult meeldib, seda loodus pakub. Kas sa lõikad enda mõtted ka lahti looduses olles, et sa ei mõtle meida töömõtteid või no selles mõttes see juhtub, sa pead pikka, selles mõttes vaata, loodusega on jah see, et sa pead nagu, noh, sa ei saa seda tarbima minna, tänapäeval nagu tendents on nagu, et minnakse nagu loodust tarbima. Et me lähme tarbime nüüd loodust, vaata. Aga, see tähendab? No, et sa lähed nagu, oh, lähme teeme, no muidugi sa saad sealt, sa kindlasti saad sealt midagi, aga meil on selline utilitaristlik nagu suhtumine nagu kõigesse juba siin maailmas, vaata. No linnakultuuriga nagu tuleb see minu arust kaasa, et looduses, et me oleme hakkanud nagu loodust ka nagu tarvitama või no, nagu reisimine on ka nagu järjest muutunud nagu selliseks tarvitamiseks. Et asjal on algus ja lõpp kuidagi või? Ja kuidagi, et Ma lähen sinna nagu midagi saama, ma lähen nagu midagi vaatama, ma lähen tegema seda pilti nagu sinna. Ja ma tean, ma olen endal ka vahepeal olnud nagu see sama, noh, kuna kaamera on asi, mida ma igapäevaselt kaasas kannan, on ju. Et siis ma tean, kui lihtne on nagu unustada ära seda, et sa oled nagu looduses ja unustada ära see, et sa ei pea sealt nagu midagi saama, sa pead lihtsalt seal nagu olema. Et ma ütleks, et see, mis selle mõtte lahti lõikab, on lihtsalt see, et sa oled seal pikalt. Et sa pead lihtsalt nagu sa pead lihtsalt olema seal nagu pikalt. Ja no kui sa nagu vaikselt hakkad harjutama seda, et sa lubad endal päriselt olla, siis teinekord sa võidki, noh, võid ka päris kiirelt selle nagu saavutada. Et ta on nagu mingis mõttes selline meditatsiooni harjutamine. Et ma arvan, et noh, eestlastel on väga, väga vaja eriti linnainimestel nagu õppida jälle nagu looduses olema, mitte nagu loodust tarvitama. Jah, politsei tuleb kuskilt. Et vaatust, nad tulevad mulle järgi jälle. Issand jumal, ma parkisin auto vale koha peal. Ei olnud tegelikult. See oli selline väike nali, huumorikiluke. See tuleb, sellest tuleb pealkiri. Ja. Rebane müüdid Ekspressi majast kinni. Looduses sa oled olnud, sa oled suisa nii palju seal olnud, et sa oled sellest ka dokumentaalfilmi teinud, kui korona ajal sa siis kõndisid 2 ööpäeva 42 kilometrit otse. Enne kui sa täpsemalt sellest räägid, kuulame veidi sinu muljeid teise päeva hommikust. Väga huvitav, pole seda ammu isega kuulnud. Ma ei tea, ma olen nii, see uni oli nii kehv. Ja see tekitab sellist, ma ei tea, sellist nõmedat ärevust ja siis kui sa oled juba mingi 3-4 tundi lihtsalt tõllerdanud ja siis lõpuks satud metsa ja see mets nagu ei lõpp ära, siis see kestab, siis lõpuks siin tekib selline, ma ei tea, õhku nagu ei ole veid selline klaustrofoobiline tunne, nagu ma ei tea, mingi selline, kuna sa ei tea, kuhu sa lähed, sul ei ole mitte mingisugust, nagu okei, sul on suund, aga sa ei tea, mis siin teed ootab, siis tekib selline lõpuks mingi selline segaduslik tunne.
Ja lihtsalt tahaks ainult edasi minna, tahaks ruttu välja saada, see omakorda kasvatab seda mingit ärevustunnet. Siis aega ei ole, sest reaalselt ma olen liikunud selle hommikuga mingi 3 kilomeetrit ainult. Ja kell on juba, kell on 11, ma alustasin kell 8 põhimõtteliselt. 3 tunniga olen liikunud mingi heal juhul 3 kilomeetrit. See tekitab sellist väikest stressi, sest ma tahaks jubedalt täna mere äärde kohale jõuda. Ma loodan, et ma jõuan, aga igal juhul jah, tahaks metsast lihtsalt välja saada juba. Päris tore on seda kuulata audioversioonina hoopis, siis ma ei pea oma nõmedalt larfi vahtima nagu. Saab, kõik kuulajad saavad ka ette kujutada seda, et kus ja mis see oli. Aga kui sa nüüd jällegi tagasi mõtled sellele eksperimendile, mis sul viga on, et keset päeva inimene otsutab, et nüüd tõmban kaardile joone ja lähen otse? Ma ei tea, mul juhtus ühel hetkel, nagu kui ma teatrikooli läksin, või no tegelikult natukene juba enne teatrikooli, ma nagu, mul tekis gümnaasiumis nagu selline tunne, et ma seisan nagu ühe koha peal, et ma nagu ei liigu kuidagi edasi või noh, ma tegin mingid asju ja need asjad tulid hästi välja ja oli nagu tore, aga samal ajal ma olin selline tunne, et ma nagu ei astu nagu mingisse tundmatusse ja siis ma nagu otsustasin, et ma elus hakkan nagu tegema neid samme, ma lihtsalt nagu lähen kuskile noh. No kui ma reisil näiteks käin praegu ka, ma ei tee endal mingisugust, ingliskeeles on sõna nagu, itinerary on ja või me ei tee mingisugust kindlat plaani. Kava nagu. Ja siin ma olen seal, jah, kava, jah, et ma olen nagu siin ja täpselt sel päeval olen seal ja siis ööbin siin ja siin restoranis käin ja kõik nagu vaatan selle vaatamisväärsuse, selle muusiumi ära, et ma ei taha neid teha, ma tahan lihtsalt nagu triivida, nagu lihtsalt tuijata. Ma olengi seda nimenud nagu tuijamiseks. Aga me kuulsime siin, et oli ka raske. Jaa, no vaata, siin tuleb see sama, millest me nagu rääkisime selle looduse koha pealt, see tarbimiselt, vaata, ja see tarbimise üks nagu suur märksõna ongi see, et meil on nagu, ma arvan, ja minul endal, noh, mingis mõttes ma räägin endast, aga ma ei tea, kas seda saab üldse üldistada teistele inimestele, aga lihtsalt liiga eesmärgi põhine maailm, nagu me tahame alati nagu midagi saavutada, vaata, ja see oli see sama hetk, sa valisid väga õige hetke sellest nagu klipist välja või kogu sellest dokumentaalist, kus ma just nagu... Tahad lihtsalt juba, et see... Ma tahan juba midagi saada, ma tahan juba, ma jään kuskil jõudma ja tegelikult nagu, tegelikult on asi protsessis, et ma just võtsin ühe raamatu, ma käisin Hispaanias siin rattaga sõitmas ja läksin üksi nagu rattaga, võtsin Eestist oma ratta kaasa ja siis ma, esimesed päevad oli täpselt samamoodi, üli alvasti läks nagu vihma sadas, ma jäin haigeks natuke, sest ma olin enne siin tööga ennast üle nagu tõmmanud, siis ma mõtlesin, ma lähen ju puhkusele, siis ma võin siin Eestis tõmmata nagu nii palju kui tahan. Siis jõudsin sinna, siis Hispaania põrandada nii külmad ja siis jäin haigeks natukene nagu ja vihma sadas ja kõik plaanid läksid nagu pekki, ma tahtsin iga päev ikka nii palju rattaga sõita ja bla bla bla. Hakkasin nagu ägisima seal ja sain aru jälle, et oh, tulete endale meelde mees nagu elus juhtuvad igasugused asjad. Sa pead lihtsalt nagu kuidagi nagu kuidagi nende asjadega koos olema nagu tunnistama neid. Mis see küsimus nüüd oli? Küsin seda, et sa just ütlesid, et sa läksid üksi rattaga sinna Hispaaniasse. Mm-hmm. Miks sulle meeldib just üksi minna, et kas koos ei ole lõbusam, saab käia arutada kellegagi koos? See tundmatus on suurem, vaata, sul inimesel ikka tekib nagu sotsiaalne vajadus nagu kellegagi ühenduda, kellegagi jagada, märgata mingid asju, aga siis kui sa oled nagu kahekesi koos, siis sa nagu, no eriti kui sa oled nagu oma keelt, oma emakeelt kõneleva inimesega koos, siis sa hakkad kohe eesti keeles nagu kõik asju tegema ja sul ei teki nagu neid, et sa võõraste inimestega satuksid nagu kokku, et sul tekib see sotsiaalne nagu defitsiit, on ju, kui sa oled üksi, ikka paar nädalat ja siis sul on nagu, no siis sa tahes tahtmata astud neid samme, et sa hakkad nagu klienditeenindajatega mingite suvaliste inimestega nagu suhtlema. Et mis samme sa seal Hispaanias hiljuti astusid, läksid siis kuidagi võõraste inimeste juurde rääkima või? Jaa, no täiesti suvaliselt, no ma sattusin seal mingisugusesse väikesesse linnakesse ühel õhtusel rattasõidul ja siis kuidagi seal oli üks lahe, hästi lahe, mingi vana Mersu, mingi 80-ndatest hästi ilusesti hoitud, nagu originaal jupid, kõik originaal mootor, originaal sisustus, siis ma tegin sellest pilti, seal oli nii ilus valgus ka. Ja siis seal oli üks vana mees ja ma tean, et kui ma oleks kellegi teisega koos sõitnud, siis ma oleks selle pildi ära teinud ja ma oleks pidanud juba arvestama, et äkki ta peab edasi minna, äkki tal on kõht tühi, äkki ta ei jõua enam nii palju nagu sõita, äkki ta ei taha nii suurt peatust teha, ja äkki ta tahab just nagu kiiremini sõita. Aga siis oli nagu see, et seal oli siis, tuli see omanik, tuli välja see mees, mingi 65- ja 70-aastane mees,
see oli välja, siis me purssisime kahekesi nagu pool Hispaania eesti keeles nagu, või mis eesti, inglise keeles. Ja siis see kontakt oli üli tore, lõpuks pool tundi üritasime, rääkisime juttu, siis ta näitas mulle kõik neid mootorid ja kõik asju ja no, nii tore oli. Mida su pere sellest arvab, et sa selgelt metsapool oled? Metsapool, ma arvan, et meil on peres, kõik on metsapool, me oleme ikka nagu metsa ääres üles kasvanud või elanud enamus aega oma elust nagu. Nii et nad ei arva sellest midagi, nad, see ongi tore, nad nagu toetavad seda pigem ikkagi. Reisimise kõrval ja looduses viibimise kõrval on paraku loodus ka teinud su tervisele liiga, et sul sügisel oli vist on ju puuk entsefaliit ja borrelioos samal ajal. Ja. Kas sa oled nüüd terveks saanud selleks või kaua see tervenemine aega võttis? No see võttis ikka. See olid ikkagi haiglas, see ei olnud mingi väike põdemine. Ei, see ei olnud mingi naljavärk, jah, see oli ikka päris tõsine. Ma nüüd siin olen ka lähiajal nagu tuttavatega rääkinud ja nad meenutavad ikka neid hetki ja see oli ikka päris hull. No ma olin ikka täitsa nagu, ikka täitsa kapsas nagu kontaktivõimet ikkagi mitu päeva ja ikkagi täitsa, noh, inimestel oli ikka suur hirm, et mis must nagu saab. Ei, vaata, sa oled ise selles situatsioonis ja sa, noh, ma olin nii udun, et kuule, ma ei saanud isegi aru, kes mu ümber on, noh, et ma ajasin nagu sõpru segamini ja sugulasi segamini ja ma ei teadnud, kes nad on, nagu, et ma olin ikka täitsa nagu segane mingis hetkes. Aga tead, see on hästi keeruline protsess, noh, üks asi on see füüsiline see, et sa oled seal haiglas ja sa oled nii läbi ja sul on ajupõletik ja kõik see, noh, sellest nagu paranemine on nagu üks faas. Aga teine asi, mis on nagu mida nagu haiguste puhul tihti peale ei räägita, on ikkagi nüüd see nagu vaimne osa, see aru saam sellest, et kas ma olen terve üldse, kas ma saan üldse asjadest õigesti aru nagu, sest et mul oli ühel hetkel oli ikkagi nii, et noh, ma tõesti nagu ei tunnud lähedasi ära on ju ja mingil hetkel oli nagu see, et ma nägin inimesi nagu, ma olin täiesti veendunud ja ma rääksin nagu lähedastele, et kuule, et mingi nagu, mul oli nagu mingi filter peal. Noh, mul oli mingisugune nagu Instagrami filter, see on kõige parem viis, kuidas seda kirjeldada, aga mina arvasin, et see on reaalsus. Ja siis noh, saad aru, et maju mängib sul selliseid trikke ja see, sellest arusaamine võtab kõige rohkem aega, et oota, millal ma nüüd aru saan, et nagu asjad on tegelikult nagu hoopis teistmoodi. Et see reaalsuse vahetus oli päris karun. Kaua siis kogu see asi sul kestis, vist oktoobris hakkas? No 10-11 päeva olin haiglas, 10 päeva vist olin haiglas, siis ma läksin maale vanemate juurde koju, siis ma paranesin seal mõnda aega, aga see kõik võttis pikalt aega, nii et ikkagi detsembri keskpaigani põhimõtteliselt ma olin siuke veel, no ei olnud nagu veendunud, aga siis ma hakkasin vaikselt rattaga sõitma ja see rattasõit põhimõtteliselt mina ütleks, et päästis mu elu nagu. Sest et see nagu andis mulle nii palju lihtsalt tagasi ja juurde ja füüsiliselt, nii et tüi, aga praegu ma tunnen, et ma olen nagu väga, on väga hästi ja no see oli üli hea startipak nagu mingitele muutustele, et okei, okay, noh, alkoholiga ma ei ole nagu nii aastaid nagu niigi eriti nagu ei naudi seda toodet, mida meile pakutakse siin igal pool, et ja ka ma suitsetasin enne seda. Nagu küll neid e-sigarette on ju ja päris pikalt olin, aga päeva pealt ma jätsin, suutsin maha jätta selle suitsetamise, nüüd on täiesti nagu ma ei, et sellest oli nagu suured õppetunnid ja õnneks mul läks nagu väga hästi, ma pole nüüd järel kontrollis käinud, aga mul on endal küll tunne, et ma olen nagu, et ma olen väga terve, jah. No nüüd hakkavad uuesti puugid ju levima, uus hooaega on kohe algamas. Palju õnne meile kõigile. Kas sa oleks saa midagi nagu ennetada teha, tegid sa mingi vea ise? Jaa, ma ei teinud lihtsalt entsefaliidi seda süsti ära, no. Ja see on üks asi, mida jälle peab ütlema inimestele, nagu nüüd, antke andeks, nüüd oled hiljaks jäänud juba, sügisel oleks pidanud ära tegema, vähemalt eelmise suve lõpus juba tegelikult, need inimesed, kes käivad looduses, tasub ära teha, ma ütlen, mitte keegi ei taha tunda seda tunnet, sest see on selline asi, et arstid ütlevad ka, nad ei tea, mis juhtub, aju põletike puhul on, olukord on selline, et nad ütlevad sulle põhimõtteliselt, no vaatame, kui ravi toimib, on hästi, kui ei toimi, ei toimi. Et selles mõttes nad ei saa seal midagi väga kontrollida. Aga etendusi sa ju ei annud sel hetkel? Ei, kõik canceldati ära, mind asendati selles mõttes enda teatrile suur tänu ja Aigi Veski, kes on meil väga tubli trupijuht ja kogu, noh, kogu meeskond seal pidi ju minu pärast ümber vangerdusi tegema, et selles mõttes läks nagu, noh, mingid asjad jäid muidugi ära, mingid etendusi ei saanud asendada, aga
aga kõik võtsid ennast väga ilusasti kiiresti kokku ja lahendasid selle ära. Nii et ärge riskige selle haiguse... Ärge riski, see on nii mõtetu haigus, see on nii mõtetu, et sa saad selle süstiga, need süstid on nii turvalised tänapäeval, et sul ei ole seal midagi nagu vaja karta, aga siia maani ma näen osad sõbrad, nüüd on nüüd, oh, oleks pidanud sügisel ära tegema, mitte keegi kuule, vaata, tehke lihtsalt ära, no. No reisimise ja reisimise kõrval on sa rööprähkled ka siis sellise tervisliku eluviisi vallas, et tunnistanud üles, et tegelikult sa teed sporti sellepärast nii palju, et sa tahad saada aasta seksikamaks meheks. Issad, kui loll! Minu seda ma olen mingis ühes intervjuus öelnud kunagi, et sõna seksikus on minu jaoks mingi asi, mis on minu nagu, minu keele kasutuses seda sõna kahjuks ei leia, et see on minu jaoks mingisugune noh, nagu minu jaoks on see sisemuses mingi nii võlts sõna, et ma isegi taha seda kasutada. Ei ole. Tead, selles mõttes selle tervise asjaga on nagu asi on tegelikult lihtne. Et ma lihtsalt ikka vaatan siin selles vanuses vaikselt hakkavad siin vanaemad ja inimestel tekivad ikka tervise probleemid, hakkad neid nagu märkama rohkem nagu ümber ja tegelikult ka enda vanustel inimestel, noh, kes ei ole ennast hoidnud. Ja siis näed neid probleeme, mis tekivad ja mõned asjad võivad olla nagu puht juhused ja lihtsalt väga halvad õnnetused nagu. Aga näed, et need asjad toimuvad ja siis ma tegelikult esimest korda elus selle aasta või paari aasta jooksul olen hakkanud nagu mõtlema. Ma tegin enne sporti lihtsalt sellepärast mul hullult meeldis. Ma saan nagu väga suure nagu kaifi, see on minu jaoks nagu high nagu selles mõttes. Et aga mul nagu tekis nüüd viimase paari aasta jooksul ikkagi see mõte, et ma tahan elada pikalt. Mulle meeldib see elu. See elu on ilus. Ma ei usu mingisugusesse, et pärast on midagi muud, on ju. Nii et ma tahan selles elus kogeda nii palju, see maailm on nii kuradi ma huvitav, see maailm on nii maagiline, et ma olen valmis ennast nagu hoidma, et ma saaks elada 90-aastaseni vabalt ja 80-aselt veel oma lapselapsi üles tõsta ja nendega mängida, nagu see on minu jaoks, nagu see... See on nagu suur point ja ma olen väga õnnelik, et ma olen hakkanud selle peale mõtlema. Vaheb lise mõtlen ka, et nii tobe, et mõtled nii kaugele tuleviku ette, no, mida sa loodad. Nagu. Aga samal ajal, no, kui sa endale mingid eesmärke nagu ka pikas plaanis ei sea, siis no, midagi ka nagu ei muutu. Ja, jah, jah. No sa ka lisaks sportimisele, sulle meeldib ka ehitada, mina kuskilt lugesin või nii-öelda oma kätega nikerdada asju. Ja on olnud perioodi, kus ma olen, jah, ma oma korteri ehitasin ise ja sinna kõik mööbli restaureerisin ise ja süksed. Ja mulle meeldib, kui mul on nagu põhjust nagu, praegu mul ongi see jama, et mul ei ole kuskil neid asju panna, vaata. Et mul on kõik kodud nagu... Noh, kutsuge siis Sander oma kodu remontima. Et kui on vaja, no, mõttes, et nagu, kui on vaja mingid asju teha, nagu mingid, no ma olen lambi, mul on lambi tulevalt meeldivad, nagu erinevad lambid, nagu väiksed lambid. No mul on nagu kodus on niimoodi, kui koju lähed, õnneks nüüd mul on see, nagu kõik on Apple selle süsteemiga, nii et ma ütlen lihtsalt, et hey Siri, turn on all of the lights, mu telefon nüüd reageerib kindlasti, siis mul lähevad kõik väiksed tulukest põlevamata. Aga mul on 17 erinevad lambikest on kodus, noh, süksed nagu kohalambid, et noh, atmosfääri pärast, vaata, mul ei meeldi need suured laelambid, nagu see plafoon, mis siin üleval on, see, need äirivad, need tekitavad mul siis ka aigla tunde. Et siis lampe mul meeldib siksid asju nagu, jah, ühesõnaga mingid second hand asju nagu uueks vuntsida ja teha neist midagi. No sellel on see, täpselt see sama võlu, et kui sa teed mingi asja ise, siis selle väärtus on nii palju suurem, et kui ma versus see, et ma ostan Ikeast mingisuguse junni, nagu mis MDF plaat läheb mingi kahe aasta pärast, sinna läheb väike kohvi peale, siis hakkab kooruma sealt see pealmine kiht ära, nagu selle asemel on täispuidust laud, mis kestab nagu, kui seda ilusesti hoida, mul lapselapsed saavad seda kasutada, kui nad selle uuesti nagu teevad nagu... Nii et sa lähed ikkagi vastuvoolu mastarbimisega? No niivõrd kuivõrd, ega ma ei ole mingi ideaal inimene selles mõttes, siin võib praegu jääda selline mulje, et oi, aga noh, et eks ma proovin nendes asjades, mis, kus ma tähendusi saan luua ja mul on seda aega seda teha, siis seal ma seda teen. Ja. Aga mis su siis pahed on? Et kui sa ütlesid, et alkoholi sa ei joo, on ju nüüd sa vist siis suitsetada ka ja noh, spordi pea, ilmselt sööb tervislikult. Noh, üritan, jah, tervislikult toituda. See on nagu selline... Toitumisega ongi kõige keerulisem. Ma, no, mingil hetkel siin uurisin neid UPF, eks siis neid ülitöödeldud toite, mis on tegelikult meie sellise rasvumise epideemia nagu alus. Meil siin ühiskonnas sellest väga palju ei räägita. Ühes saates me siin rääkisime laseris kunagi. Aga üritan seda ka teha, jah. Aga mis need pahed või? Mm-hmm. Või patu toit või ma ei tea... Guilty pleasure, sa mõtled või? Jah, mingi selline... Tegelikult
ei peaks, aga no ei. Vaata, mul on nagu vist on see, et ma nagu isegi kui ma teen nagu mingit asju, on ju, ma nagu väga ei süüdista ennast. No suitsetamisega nüüd on nagu ma üritan nagu mitte nagu no ma ei teegi suitsu, aga ma kujutaks ette, et see võiks olla nagu siuke asi, millest ma süüdistan ennast, kui ma hakkaks seda uuesti tegema. Aga teiste asjadega ma nagu väga ei süüdista. Ma ei tea, jah, mis on patu. Ma arvan, et patu asjad on nagu pigem nagu sellised, et patu asjad, ma arvan, nagu see on võibolla üks asi, mis on nagu mul on nagu keeruline elulises mõttes vahepeal, on nagu see, et ma ei ole nagu väga hea nagu kollektiiv inimene nagu. Et tänu sellel, et vaata, ma teen neid üksi neid asju ja olen siuke õppimist sõltane, see tähendab seda, et ma veedan nagu päris palju aega ise endaga nagu. Et mul on hästi lõbu, nagu põnev, mis lõbus, lihtsalt põnev ise endaga nagu, et mul ei ole nagu mingit probleemi, et ma võin terve suve üksi maal olla oma seal maakodus, on ju. Aga see tähendab seda, et ma olen natukene nagu selline allergia nagu kollektiivide suhtes ja ma tean, see on nii vastik ja ma üritan nagu ennast parandada selles osas, et ma alati nagu eendun kollektiividest, et kui on mingisugune nagu patt, nagu noh, sotsiaalses mõttes, siis on see nagu see. Üksik rebane ikkagi. Ja, no, ja põhimõtteliselt küll, no, minu jaoks nagu parim on kaks inimest ruumis või kolm, maks kolm nagu. Kui sealt edasi läheb, siis minu arust nagu muutub asi natukene nagu hakatakse mingid mänge mängima, mingid staatuse ja asjad tekivad ja kes on lahedam ja siis ei kuulata enam teine teist ja et jah. Ja. Aga perekond ja sõbrad on fine sellega, et Sander on pigem üksi. Või pigem, miks sa nüüd ei tule siis jälle? Või? Ja no eks ma olen nüüd treeninud ka. eks ma olen nüüd treeninud. Ega vahepeal nagu vaata teatrikooli oli hea vabandus, sest et siis kõik mõtlesid, et sa tegeled millega hästi tähts, aga siis sa ei alati öelda, oi, mul pean ikka mingid asja siin tegema, ma pean seda raamatu tugema ja kõik seda. Et siis sai seda nagu, aga ma ütleks, et meil perekond üle üldisemas mõttes mu lähedased on nagu jah, juba pigem nagu arrinud sellega. Aga ma leian, et noh, Ma ei taha inimestega kokku tulla, kui mul ei ole neile nagu midagi pakkuda. Et jah, kuigi mul on olemas muidugi väga, väga suur ja tore sõpruskond, kellega me saame lihtsalt kokku ja me lihtsalt oleme nii, et ei peagi midagi tegema, vaid saab lihtsalt nagu olla, et ei, noh, ei ole mingid nagu asju. Et ma üritan, eks ma üritan neid asju nagu balanseerida oma vahel. Ja. No lisaks kõigele muule, aga paar aastat tagasi alustasid siis nii-öelda laulja karjääri. Laulja, jah. Et millal siis uus muusika tuleb? Kuule, see on hea küsimus. No lauljaks on nagu palju öelda. Ütleme nii, et see asi sündis kogu see muusikaline projekt. No sa lihtsalt olid Georg Otsa muusikakoolis, see on ju nii tavaline koht, kuhu ju minna. Ma tegelikult ju tegin ju enne. Ma alustasin ju ise oma ette, vaikselt hakkasin nagu, sain aru, et okei, et on võimalik nagu ise kodus muusikat produtseerida ja see muutus mu jaoks nii põnevaks ja siis ma tegelesin sellega ainult nagu terve aast otsa, lihtsalt ain sellega tegelesin hommikust õhtuni. Ja siis eks ikka tuli siuke tunne, et no mis ma siis nagu teen seda, et võiks ikkagi midagi nagu välja ka anda, nii, et vaadata, mis siis nagu juhtub. Ja mis et, juhtus? Juhtus nagu see, et no see sai välja antud, no see on omamoodi väga huvitav kogemus on kõik see nagu, no ma tahtsin tegelikult ju näha sellest projektist, et mis saab siis, kui ma jään oma loominguga üksi on ju, et kes ma siis olen, kui ma, mul ei, no teatris sul on partnerid, lavastaja, tekst, materjal, dramaturg, kõik inimesed, kunstnik on ja see kõik nagu, sa teed nagu sellist, noh. Ühisloomet. Ja ühisloomet, aga seal sa oled nagu päris üksi on ju. No ma lõpkokkuvõttes ei olnud päris üksi, sest Steven Ilves, mu väga hea sõber, tema nagu ju mingil määral toetas mind on ju, inimesed andsid tagasi siit, et aga noh, et see oli selle asja point ja noh, lõpuks oligi väga huvitav oli see kogu see kogemus nagu loomingulises mõttes, et ikka tekkisid need klassikalised küsimused, et hakkad nagu okei, tegelikult võiks selle loo siis juba natukene, okei, siin on nagu veits on seda vibe, et äkki inimesed võiksid tantsida, okei, ma siis hakkan tegema nagu selliseid nagu mööndusi, et hakkan publikule nagu vastu tulema ja siis noh, mingis mõttes see esimene EP saigi olla nagu olema selline, et ta põhimõtteliselt oli natukene siuke kemüüse nagu, et ma üritasin nagu popina nagu vastu tulla, aga samal ajal ma teadsin, et ma olen nagu muusikalises mõttes need asjad, mis ma nagu teen, see on nagu, noh, nagu friiklus natukene, vaata siuke kompromissitu friiklus, et siis ta tuli siuke imelik nagu kombo. Aga nüüd põhimõtteliselt ma ikka käin Stutsis, mul on stuudio siia, ma olen alles, ma teen asju Steven Ilvesega, me kirjutame ka lugusid siin mingitele artistidele, just kohe pärast seda lähengi temaga tegema ühte asja.
Ja tootame siis siin Beach Grindile. See on selle kokkuvõtetava. Beach Grindil mind tõenäoliselt mitte kunagi ei näe. Mitut instrumenti sa praegu niimoodi vähemalt mingi viisi juppi ära mängiksid? No kitarri ma vist olen isegi kõige rohkem nagu mänginud ja klaverit, sest et mul maal on üks vana klaver Vladimir. Nii et nende peal ma olen nagu, ma selles mõttes ma ei tunne absoluutselt nagu muusikateooriat ja nagu, noh, mingid asju ikka ju tead, on ju, sellised lihtsamaid, aga ma olen nagu pillidega nagu pigem nagu teinud sellist asja, et ma lihtsalt olen loonud mingisugused omad väiksed süsteemid, mis nagu toimivad nii, et noh, et ma võin kirjutada mingit enda laulu, aga kui keegi küsib, et mis akordid need on, siis ma ei tea mitte midagi. Ja. Nüüd aga pea eriala juurde, näitlemine. No. Sa oled lõpetanud Viljandi Kultuuriakadeemia. See ei olnud sinu esimene valik, et sa aga näiteks olid Tallinna Ülikoolis õigusteadust õppimas. Mis siis juhtus, et nii-öelda väga tasuv eriala nagu juura vahetsid sa nagu porgandiks mängimise vastu laval? Sul on väga hea aru saa. Sul on väga hea aru saa mu põhi erialast. Super. Ei, ma saan aru, sul nali. Aga no olgem ausad, no anna noorele inimesele nagu võimalus lava peal edvistada ja no siis ta läheb ja teeb seda nagu. Et tegelikult see lava kogemused mul tekisid juba seal, kui me õpilasfirmasid tegime, siis me hakkasime seal mingit neid õpilasfirmade üritusi juhtima ja siis tegime mingi koolitusi, mingi värke ja siuksed tekis siuksed momente, kus sai laval olla ja mul on kuidagi nagu hullult meeldis see. Ja siis tuli välja, et seal Viljandis on see kool ja siis ma läksin ikkagi sinna. No see oli ka lihtsalt, see siin on jälle staatuse küsimus, see staatus lihtsalt sellel teatrikoolil on nagu, ta on nii maagiline, müstiline koht ikkagi, eriti kui sa veel ei tea. Noh, nüüd praeguseks hetkeks ongi nagu natukene kahju, et see maagi on kõik läinud. Eile just vaatsime siin emaga filmi ja siis kommenteerisime siin, et oi issand, kuidas see on, miks see suur plaan siin nüüd praegu on ja mis asjad nad tadadada ja siis emis ütles ka, et issand jumal, teil on ikka filmi vaatamine täiesti rikutud nagu. Et jah, et aga selle ajal lihtsalt tundus see nii maageline, nii müstiline koht ja tegelikult noh, eks ta ongi noh, lihtsalt minu enda jaoks on ta juba nii nagu tavaline. Kui sa seal õpilas firmaga tegelesid ja said oma nii-öelda esimesed esinemiskogemused, see ei olnud lihtsalt õpilasfirma, et see oli üks Eesti parimaid, kus te siis müüsite vist mingit T-särke lahedate. Ja meil oli täiesti mõtetu firma äri idee oli meil, aga me olime väga head müügimehed. Tahtsin küsida, et mis need, ma ei tea, kolm nippi on, kuidas oma idee maha müüa? Julgus juba peale lihtsalt. No me olime niimoodi, et kui Kristiine keskuses toimus see õpilasfirmade laat, siis kõik istusid seal niimoodi nagu kukupaid istusid oma nendest boksides ja ootasid, millal kliendid nende juurde tulevad. Me läksime Kristiine keskuse pea ukse juurde, seal kus need uksed lahti käivad. Inimesed uksed läksid lahti, me ütlesime, tere päevast! Mis, kuidas teil läheb ja siis mingi tädikestele müüsime oma need särgid maha. No, me teadsime, vaata, selles mõttes müügi puhul on ju, minu jaoks me ei müü toodet, me müüme suhtlust nagu. Sellise asja puhul nagu mingid särgid ja asjad. On asju, mille puhul sul on toode nii hea, et sa müüd toodet, aga meie müüsime ikkagi nagu isiklikku suhtlust ja oma positiivsust ja sellepärast nagu vanad tädikesed oma lastelastele neid särkega asjad. Ei tea, kas lapselased ka õnnelikud olid? Mina arvan, et olid, sest et kui tuleb ikkagi rõõmus vanaema, kellel on noored poisid ikkagi natuke komplimente teinud ja tuleb, ütleb, et mul on sul see ja siis ütleb, et lähme teeme pannkooke, noh ma arvan, et see viis teda veel edasi, see arenes ikkagi, ma arvan, kodus veel väga positiivsete tulemuste. No ei saa ka unustada, et lisaks müügimehele sa katsetasid näitleja teed ka ühes sellises reality TV saateks, ehk sind võiks ikkagi... Sa oled esimene inimene, kes selle välja toob praegu. Ja ma ütlengi nüüd selle välja, et tegelikult sinu õige tiitel on kinotehase Sander. Kas sina vaatsid seda saadet ka kunagi või? Omal ajal, kui sa tuli? Ei, ma olin üks liiga noor. Okei. Aga see oli siis selline saade, kus nii-öelda noored talendid kuidagi võistlesid näitlemist. See oli niimoodi, et taheti teha, see oli jälle mingisugune Euroopa rahadega vist mingisugune suur projekt oli, et tehti Eesti film, nagu suur Eesti film, ühisfilm nagu ja siis selleks, et noh, kõik meeskonna liikmed ja kõik see kemüüse pandi kokku nagu tava inimestest justkui, kellel on nagu siis huvi ja armastus nagu filmi vastu. Ja siis meie osalesime siis nii-öelda peategelaste siis castingu reality shows. Ja siis, noh, tänu sellele ma tegelikult sain teada üldse, et Viljandis on kool, aga see oli üks kummaline asi, jah. Ausalt öeldes need YouTube-klipid,
mis me seal tegime, tegime neid. Ma ühe leidsin, see on selline, yes, kus sa muusikasaatel püherdasid kuidagi igal pool. Okei, okay, see on võibolla mingi muu asi. ma ei tea, võibolla on. Aga ühesõnaga, siis ma, need olid pikalt YouTube'is üleval. Siis ma palusin Tuuli Roosmalt, et palun kustutage need ära. Ma olin siis teatrikoolis, vaata, ma mõtlesin, kui keegi kästida mind kunagi tahab ja näeb neid. See oli nii halb. See oli lihtsalt, vaata, küsisid enne, et kas mul on millegi pärast piinlik nagu. Lihtsalt need klipid olid nii, nüüd ma arvan, ma suudaksin isegi nagu rahu teha, aga lihtsalt need olid lihtsalt nii halvad, et see oli täiesti mentaal. Täiesti aga läks see pärast nagu piinlikuks või oli seal koha peal juba piinlik? Ma ei saanud ju midagi aru, no ma olin, ma ei tea nüüd näitlemisest, ei ööd ega mütsi, no ma ei tea nüüd mitte midagi, no ma ei tea nüüd isegi, kes Liina Tennossaar on, ma ei tea nüüd isegi, kes Hendrik Tomperi juunior on, no seal mõttes, kui nemad olid meil seal saates nagu juhendasid meid vahepeal. Ma olin täiesti, ma olin nagu nii roheli nagu üldse olla saa. Aga mis sul seal juhtus siis? Mis sul meeles on seal mõni üks seik, mis sa tegema pidid? Aga seal oli, me pidime mingi, noh, film, Eesti filme siis, mingi stseene tegema, noh, kiire ja selle, kes see, noh, kiire, keda ta armas. Tootus kiire teele. Teele ja kiire, mingi vaheline stseene, see, kus tal mingi kana oli seal süles ja me tegime põhimõtteliselt järgi, noh, neid stseene ja siis oli viimsest reliikvest oli see vennast stseen, vaata, või mitu korda ma pean ühtes oma meest maha lööma. Issand jumala, kui ma vaatsin seda videot pärast, ma olin vaikselt sõike ookse jaks kurku tuleb, see oli nii halb, aga samas mingis mõttes naljakas ka. Nee. Keegi peaks tegema video, et siis kuidas Sandra alustas ja siis kuhu ta on nagu praegu tunnud. Ah, lõpeta ära, mis arvad, et siin praegu on nagu mingi paremaid asju, mida siin võrrelda. Kõik ütlevad, ah, kuule, polegi väga arenenud. Samas kohas. Käis nagu teatrikooli läbi ja on 32, aga näed ikka samas kohas. Kinoteasega seoses sa täitsid toona kohe CV. Nii. Ja nüüd ma loen sul mõne nii-öelda punktiselt ja siis sa ütle, kas sa oled nõus täna selle arvamusega? Okei, okay, lase minna. Õpin Saku gümnaasiumis ja tegelen huvitavate asjadega. Jumala õige point. Minu hobideks on sportimine, näitlemine, vahest ka valetamine. Tavai. Vend üritas nalja teha ilmselt. Üritas vähe pulli visata, jah? Okei. Okay. Aga vale tuleb hästi välja? Ei, no mul vanaema ütles alati. Ma ei tea, kas see on valetamine. Ega ma ei, selles mõttes ma ei elus nagu niimoodi valeta, aga noh, mu vanaema alati ütles, et mul on võime nagu must valgeks rääkida. Et ma olen, ma selles mõttes ma tean seda ise ka väga hästi, nagu selles mõttes, et mitte nagu valetamise kontekstis, vaid ratsionaliseerimise kontekstis, et mul on nagu, noh, teatrikool annab sulle ka päris hea nagu analüüsi võime, on ju. Ja see annab nagu võimaluse. Ja see on ühelt poolt nagu suur pluss, et sa võid olla üliratsionaalne, kõik asjad ära põhjendada nagu mingi nurga alt, sa leiad alati need vastused. Ja siis ma nüüd üritangi siin elus nagu leida seda vahet nagu sellise ratsionaalsuse ja südametunde vahel, et seal balanseerida, et ma ei taha nagu kummaski nagu äärmusesse minna öelda, et ei, kõik on nagu tunne, vaata. Et nagu kui see on nagu tunne, et siis ma üritan nagu seal vahepeal olla. Et selles mõttes, aga see vend tegi seal nalja sellel ajal, see tegi, ta tahtis lihtsalt lahe olla ja tahtis silme jääda nagu. Hea müügi nipp muidugi. Ma tahaksin mõnes filmist kehastada mingit psühot. Ja see on mul siia maani selles mõttes, et mulle meeldivad nagu sellised rollid, kus ma saan, kus on tegelastel nagu hästi palju erinevaid plaane ja kus ta peab nagu vahetama nii-öelda enda sellist psühholoogilist plaani, et sellised asjad on nagu lahedad, et mitmekihilised asjad, jah. Ma peaksin võitma, sest olen eriline ja rõõmus ja tore poiss. Mega. Parim CV ja intervjuu. Parim CV, konkreetne lihtne, ma olen eriline, ma olen tore poiss, mina ei tea, ega mul oli, ma arvan, et ega selles mõttes ma õnneks nagu, noh, ma nii stupiidne ei olnud, et ma seda kõike nagu päriselt mõtlesin, ega ma vaatsin ilmselt ka seda avaldust, mõtlesin, no mida ma siia teen siis, noh. Aga juu, ma siis sain aru, et okei, okay, let's try the American way ja paneme otse ja ütleme, et ma olen ja siis on, ei selles mõttes, vaata, selle sama, okei, okay, see on nüüd kõrval teema, aga mingis mõttes see on nagu seotud, et kui ma olen aru saanud, vahepeal ma olen nagu mõelnud, et mis supervõime mul on, et siis mul on üks supervõime, mul on küll, et ma räägin ise endale hästi palju lugusid nagu, noh, ise endast ja loon endale nagu reaalsust läbi nende lugude, et see on üks päris nagu tore võime, mis mul on. Ma arvan, seal ma käsitlesin seda sama asja, et tavai, kui te tahate mind sinna saata, siis ma ütlen selle ise välja, ma isegi ei usu, vaata seda võibolla. No see on selline fake it till you make it, aga mingis mõttes sellel on nagu oma point, et
sa ei ole midagi enne, kui sa ise ei ütle endale, et sa seda hakkad olema nagu. Et selles mõttes seda ma usun. Ja. Aga sealt sa ikkagi jõudsid sinna Kultuuriakadeemiasse ja alguses oli sul seal teatavaid probleeme. Mis oli nii-öelda tõsisem kommentaar, mis Kalju Komissarov sulle juhendajana ütles? Kas ta näitas sulle alguse perioodil? Ja, kas näitas sulle ust sisuliselt? Ta oli selles mõttes alguses, ma sain ikkagi selles mõttes sisse nagu viimase inimesena kooli. No, ma olin üks viimased inimese ilmselt Eesti Vabariigis, kes pidi ka oma hariduse eest maksma, sest täpselt selle aastal oli, see oli viimane aasta, kus olid need tasulised kohad põhimõtteliselt nagu noh, nii-öelda selles haridussüsteemis. Ja mind võeti nagu Rishi grupis, kõik nagu vanem kursa olid nagu, mis asja, miks me selle tüübi võtame. Aga siis Kalju, jah, esimene kursus läks mul, ma ei saanud ikka üldse aru, kus ma olen sattunud. Ma ei tea nüüd kultuurilisest, kultuurimaailmast nagu mitte midagi. Ma ei olnud raamatuid lugenud, et selles mõttes nagu see oli, ma olin nii võõras kohas. Ja siis Kalju ikkagi paaril korral ütles, et no nüüd vaatame, et su peal on nagu kasvatatud või noh, sa oled ise nagu, on tekinud nii palju sellist sotsiaalset paskad, mille me peame kõik nagu maha koorima nüüd. Ja seda ta tegi selles mõttes väga, väga edukalt, et Kalju Komissarov on see tähendab, et tegi nagu tükkideks su lahti või? See on jah, see tüki jutt. Ei, aga mingis mõttes on jumala, noh, okei, see on nagu kõigepealt kaotame su isiksus ära ja siis ehitame see ei ole, ei, see ei ole päris nii, see on nagu, ta õpetas mulle elutervet kahtlust nagu. Selles mõttes, et nagu üldse nagu mõelda selle üle, et kes sa üldse päriselt oled, mitte nagu sellises nagu uusvaimsuselikus mõttes, oh, nagu kes ma nagu olen, nagu, oh, siis ma hakkan nagu mõtlema, hakkan nagu päevikud pidama, siis ma kirjutan nagu kogu aeg, noh, mitte nagu, see oli hoopis mingi teine, see oli mingi selline reaalsuse check, mida ta nagu mulle tegi, noh, minu peal see töötas lihtsalt, sest ta nagu vajutas mulle kõvasti ikkagi. Ta vajutas mulle täpselt nendele kohtadele, kus ma olin niimoodi, et ma läksin nagu pärast esimest eriala eksamit koju, ma nagu vajusin sinna lume sisse ja no põhimõtteliselt nagu nutsin, mõtlesin, mida kes ma nagu olen, mis asja, mida perset ma siin teen. Aga tänu sellele raskusele, see, noh, tänu sellele ma sealt kasvasin välja, nagu mul õnneks oli see sportlik vaim oli sees, et mul oli nagu see, et vai, ma saan hakkama nagu. Et see oli sees ja ma tulin sellest nagu tervelt välja, kõigile see ei mõjunud nii hästi. Aga mulle mõjus see väga hästi ja ma olen nagu südames tänulik Kaljule, et ta selle raskuse mulle eluteele viis, et pani mind mõtlema, et nagu mõtle üldse, nagu mis tahad üldse elust. Kas lavakunstikool oli nagu kõige raskem periood või tegelikult pärast seda alles raske hakkas? Ma ei tea. Selles mõttes, et mulle nagu ei, minu käest ei maksa väga küsida seda, et nagu raske, sest minu jaoks ei ole raske, minu jaoks on nagu väljakutse. Minu jaoks on jah, mul tekib kohe nagu see, et ma tahan, näen asjades võimalusi ja mitte takistusi. Ja see on nii mulle sisse kodeeritud ja ma ei saa aru, millest, kus kohas see on tulnud. See on see ebarealistlik optimism, mis mu sees nagu on, et ma näen nagu võimalusi pigem kui takistusi. Et ma ei saakski üldse öelda, et mul oleks nagu kunagi hullult raske and. Sest ma, no ma ütlen, see sama narratiivi loomine enda elust on ju. Ma olen ju kõik need raskused enda jaoks nagu pööranud oma peas mingisugusteks õppetundideks, mingisugusteks võimalusteks, mingisugusteks asjadeks. Et ma olen selles mõttes väga hea nagu selles oma enda narratiivi ülesehitamises. Vaatas, käid nendes podcastides ka siin, sa saad seda kõike kinnitada kogu aeg. Et see ei tähenda, et see vale on, aga see on lihtsalt nagu üks meetod, kuidas ma nagu toimin ja kuidas ma saan nagu nendest raskustest nagu üle. See ei tähenda seda, et need raskused ei oleks või et seal ei peaks millegi otsa vaatama. Aga lihtsalt see, kuidas sa nendesse suhtud. Et mul on alati positiivne. Et ma ei saaks üldse kõrvutada mingisuguseid raskusi. Ma ütleks, et pärast seda, kui see teatrikool läbi sai, läks nii põnevaks lihtsalt. Noh, mul oli veel aega. Mul oli teatrikoolis, sa oled nii 7-11 oled koolis ja ainult tegeled nende asjadega, mis sul ette nagu söödetakse. Aga pärast seda oli nii, et täitsa lõpp, mul on hommikul kella 8-11 on vaba. Noh, siis proovi ei ole, on ju, siis kella 3-6 on vaba. Ja pärast õhtul 9-12 vaba, et mul järsku tekis päeva juurde nagu mingisugune 10 tundi. Ossa poiss ja siis ma lugesin ainult esimesed paar aastat, lugesin raamatuid nagu nii massiivselt, tegelesin ainult nagu oma erialaga ja mõtestamisega, see oli kirjutamisega, see oli nii lahe ja huvitav aeg. No näitle, üks ülesanne on olla nii-öelda publiku ees piltlikult öeldes alasti. Sina oled ka praktiliselt olnud nii publiku ees kui ka ajakirja kantel, et kas alastus ei ole sulle probleem? Ah ei, kellele meeldiks nagu olla, no ma ei tea, ma ei kujuta ette, kes
no ma mäletan siin Krõõdaga olime seal selles fotostuudios, see oli päris imelik on ikkagi see kogemus, oled seal niimoodi paljalt ja siis ta pildistab sind ja sa võtad mingit poos ja see on siis nii, nii imelik. Isegi kui sa aru saad, et see on ju ka tegelikult üks kunsti vorm. Jaa, aga noh, ikka tahes tahtmata, noh, ja siis, eks seal lava peal on ka nagu oldud, ega see on nagu natuke nagu kummaline, ega see ikka sellega ära ei arju nagu. Aga kus see piir jookseb nii-öelda kunsti ja erootika vahel? Oh, see on, ma ei tea. Oled sa enda jaoks kehtestanud mingi piiri või ei ole? Ma isegi ei astuks seda, selles mõttes, et ma lihtsalt ei hakkaks kunagi tegemagi nagu mingit erootikat. No. Selles mõttes, et see on mingi tunnetuslik asi. Ma isegi ei astuks seda sammu. Need on kõik olnud, no selles mõttes see piir läheb sealt, kui alastus on millegi teenistuses nagu sisulises mõttes. Siis on see kõik jumal okei. Okay. Et sa võid ju pornograafilised materjalid ja filmid on ka olemas resissööri, kes teevad nagu päris intiimsusel põhinevad päris inimestega pornograafilisi filme. On ju. Ja nagu on olemas nagu feministlike resissööri, kes nagu näitavad absoluutselt teisest perspektiivist seda, mitte lihtsalt see maha taha, nagu mis on meil nagu see no, prevaleeriv nii-öelda viis, kuidas seda asja tarvitakse. Et jah, minu jaoks läheb see erootika ja see piir nagu läheb sealt, kus sisu kaob ära ja jääb ainult nagu vorm või ainult jääb ainult see lihtsalt see nagu tuim iha nagu. Ja. No alasti sa olid sellises lavastuses, kinoteatri lavastuses nagu ei tao, mis rääkis siis... Seal ma ei olnud alasti. Ma olin kahekesi, olin jah, sellises lavastuses nagu kahekesi. Ah, okay. Ei taos ma olin alasti vaimises mõttes nagu. Ja see ei tao siis rääkis porno sõltuvusest. Mm-hmm. Kas sinu isiklik kogemus sellega tegi selle rolli mängimise keerulisemaks või lihtsamaks? Ei, no muidugi, selles mõttes, et ega selle ajal ei saanud ka nagu, mul ei ole, kuule, 90% meestest nagu alustab ilmselt pornograafilise materjali vaatamist mingi 12, nüüd juba varem. See on ikka täiesti ulme, kui noorelt lapsed seda saavad, eriti nüüd ekraanide ajastul nagu. Et seal ei ole nagu muidugi isiklikul plaanil, aga noh, see, mis me kokku panime, just Paavoga välja siljuti rääkisime ka, et see sai ikkagi kokku pandud nagu erinevatest lugudest, nii et seal oli inspiratsiooni, noh, mingid minu kirjutatud tekstid, aga me kõik nagu tegime nad ikkagi nagu kunstiliselt nagu selles mõttes seda asja teenivaks, et see ei olnud nagu see ei tao, ei olnud kindlasti see tükkus, ma tulen räägin, et tere, mina olen Sander ja mul on olnud nagu sellised kujutlused ja sellised asjad, et kus need on tulnud. Et see on nagu see, me ikkagi ühendasime seal seda Peter Paani rolli ja natukene nagu sellist nagu peaaegu Sander rolli ja seal oli, noh, seal oli palju asju sees. Aga ja see on minu siia maani ülioluline teema ja kahjuks sellest üldse ei räägite väga palju. Et see on nagu üks asi, mis üles tuleks nagu rohkem rääkida, aga... Oled sa ise selle sõltuvuse seljatanud? No ma ei ütleks kunagi, et mul on noh, mingisugune uld sõltuvus on olnud. Seda nimetakse nagu porno... No ma ütleks, et meil oli, või noh, mul oli mingi harjumus, oli seda nagu teha ja see ongi nagu, no jah, ma ei tea, kas ta sõltuvus oli mul, aga jah, ma üritan ikkagi mitte seda teha, jah. Ja. Liikudes nüüd saate lõpuosse, siis kui sa vaatad nüüd oma elule seni tagasi ja oma rööp rähklemistele. Oma pikale elule. Mm-hmm. Siis... Kuidas olla edukas rööprähkle? Kuidas teha nii, et sa suudad ja jõuad paljud ilma, et noh, tagasi rööki ilmselt tuleb, aga ilma, et nagu manduks? No see ongi, siin on nagu paar asja. Esiteks tuleb leida need asjad, mis sind huvitavad või siis teine variant on see, et õppida armastama ja tundma huvi nende vastu, mis on su ümber juba olemas. Lihtsalt üritades neid vaadata natukene teise nurgalt, et noh, selles mõttes kohvi tegemine võib tunduda ka esmapilgule, et ah, mis asja see on kohvi tegemine, aga tegelikult sa võid sellest täiesti hobi välja kasvatada, nagu tänapäeval on võimalik absoluutselt igast asjast kasvatada hobi. Ja no teine asja, mis on lihtsalt nagu, mis jätab nagu tihti peale asjad nagu pooleli, on see, et kui tekivad mingid raskused nagu. Et kui tekivad raskused, siis tänapäeva maailmas on noh, kuna sul on valikuid on nii palju, siis sul on nii lihtne nagu ja ma tean, ma ise ka teen seda, ma hüppan päris palju vaata erinevatest valdkondadest. Ilmselgelt. Okay. Ja mussi asi nagu vahepeal ja siis teatrivärk ja siis nagu mingid sarjad ja siis no igast nagu erinevat, sada erinevat asja on ja fotograafia ja, aga et kui need raskused tekivad, et siis kuidas nagu neile otsa vaadata ja nendega hakkama saada. Kuidas sina oled hakkama saanud?
No selles mõttes, et nende tunnistamine on kõige olulisem, et on raske mitte lihtsalt üle sõita nagu. Väga palju, paljuski me psühholoogiliselt nagu sõidame asjadest üle ja ei tunnista endale, et on raske, vaid nagu lihtsalt nagu, ah ei ole nagu midagi, lähme nagu edasi ja blablabla. Aga no, lihtsalt selles mõttes, et raskuseid nagu tunnistamine, see on nagu minu jaoks nagu see kõige olulisem. Seda on hästi keeruline nagu kirjeldada, aga see sõna tunnistama vist on nagu oluline või aksept nende vastu võtmine, mitte nende lihtsalt kõrvale lükkamine, see on nagu oluline, sest et kui sa võtad ta vastu, siis sa hakkad ka tegelema ja seal sul tekivad nagu uued võimalused. Kui sa lihtsalt ära unustad, siis sa jätkad selles samas oma selles reas, mis sa juba tegid ja siis sul tekivad need tahes tahtmata, probleemid on alati suhteliselt sarnased nagu universaalsed, sul tekivad need uued probleemid ja sa jälle neid ei vaata, sul tekib kogu aeg see sama probleem, mis sa väsid lõpuks ära, aga vaata selle asjale otsa, võibolla sealt sul see viib siin mingis uues suunas ja see nagu on see, mis nagu aitab nendest ka läbi tulla nagu. Ja kuidas näiteks isa amet välja tuleks? Isa amet või? Oi jumal, mina ei tea ju. Selles mõttes see on siuke asi, et seda sa ei tea enne, kui sa ei tule, aga mina ootan seda väga. Ma ootan seda väga lihtsalt, sest et ma tahaks nagu ühel hetkel nagu ise endast nagu lahti saada natukene. Et on siin päris pikalt ise endaga tegeletud, on ju. On aega ise endaga tegeleda, käia siin näed jälle podcastis ise endast targutamas, aga tahaks, et vahepeal oleks sul mingisugune väike sõber, kes ütleb, et ainult tema on tähtis ja ma pean nagu kõik andma ainult talle ja ma saan ennast ära unustada, et noh, mingis mõttes ju nende kõikide hobide ja kõikide asjade nagu point on see ju tegelikult see enese unustamine, see nagu see nii-öelda see flow seisundi saavutamine ja lihtsalt laps oleks nagu selleks, noh, mis asja, mitte flow seisundi saavutamiseks otseselt nagu see ei ole see eesmärk, aga lihtsalt, et ennast ära anda. Ta oleks nagu see väike, noh, see Hispaania, see Sierra Nevada mägi, vaata, kelle kõrval sa tunned ennast nii väiksena, sa pead ennast alle ära andma, et see on nagu lahe. Millal on põhjust klotse ostma minna? Sa üritad mul välja peilida praegu, see on kollast uudist, et kas ma saan isaks? Ei. See tuleb siis, kui ta tuleb. Ma ei oska siin midagi ette ennustada. Ei oska, jah. Aga ma loodan, et ta tuleb ühel hetkel. Aitäh, Sander, et sa meile täna külla tulid ja oma edukast ja vahel ka takistusi toovast rööprähklemisest rääkisid. Jah, aitäh. Tore, et sa selle kohta edukas oled. Ütled, tore on seda kuulda. Ise üldse ei tea. Aga armsad kuulajad, aitäh, et meid kuulasite ja meie vanemaid osi saab kuulata ikka Delfi taskus, Spotify ja Apple podcastis. Ilusat kevade jätku. Sära künnal püksid, jõu. Podcast Rööprähklejad.